Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bula vinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Ride. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na ivakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Vakaraitaka na Fijian Competition and Consumer Commission ni ratou na sega ni vakaukauwataki me ratou na veisautaka na isau ni vodovodo ni basi ena noda vanua, vakavo ke sa vakamuri kece na ituvatuva me na yaco kina na veisau. Salamuria na itukutuku oqo ena kena tomana tiko na isoqosoqo ni basi na nodratou sasaga me vakatuburi na ivodovodo, ka ratou vakaraitaka tiko ni ra sa lako curuma tiko e dua na gauna dredre na veikabani ni basi. Kaya na vunilewa ni FCCC o Joel Abraham ni veivakarerei era vakayacora tiko eso na kabani ni ra na sogo ke sega ni tubu na ivodovodo, ena sega ni rawai iratou rawarawa me ratou vakatubura na ivodovodo. Kaya o Abraham ni matabose ena vakabibitaka ruarua tiko na nodra qaravi na lewe ni vanua vaka kina o ira na kabani ni basi. Rua na matavuvale sa mai vakacacani na nodrau itikotiko ena yabaki oqo ena vuku ni kama, kena ikarua e mai yaco tiko ena dua na vale ni matavuvale e Vosuya Road mai Nausori ena yakavi enanoa. Ena gauna dredre e lako curuma na matavuvale oqo, era sa dodoliga yani na lewe ni tikotiko e Vosuya me ra veivuke. Oqo ena vakabibi tiko ga na veivuke ena veika me baleta na lesu ki vuli. Vakaraitaka o Rima Singh na nona lolosi na levu ni veivuke ka sa ciqomi tiko. Na isau ni kama e laki tiko sara ena rauta ni 120,000 na dola. Sega ni solia na mataveilewai e Nadi na bela mauti ki vua na turaga yabaki 52 ka kilakasamitaki ni a vasaga e dua na gone tagane lailai yabaki 15. E rogoci na kisi e Nadi ka beitaki tiko o Aube Khan ena dua na cala ni veivasagai. Kilakasamitaki ni yaco tiko na veika oqo ena maliwa ni Epereli ki na Noveba ni yabaki sa oti e Nadi. Sega ni duavata na loa ni matanitu me soli na bela mauti. Sa rube tiko na kisi me na qai kacivi tale ena ika-24 ni siga ni vula oqo. Ki na itukutuku ni qito, vica na dauqito era sa digovi matua tiko mai vua na dauniveivakavulici ni timi rakavi lewe vitu ni noda vanua o Gareth Baber ena vakanamata ki na vo ni sotasota ni qito rakavi lewe vitu. Lewe 16 na cauravou e vakarautaki tiko ka na qai musuki na iwiliwili ena gauna e voleka kina na sotasota ni Hamilton Sevens. Rawa ni namaki na nona na sega ni veitomani ki na timi o Paula Dranisenikula, ka oqo ena rawa ni dolava na katuba ki vei Suliano Volivoli. Namaki tale ga na nodrau rawa ni lesu mai ki na timi o Livai Ikanikoda kei Terio Tamani. Sotasota ni Hamilton Sevens ena vakayacori mai na ika-25 ni siga ki na ika-26 ni siga ni vula oqo. Mai cava i keri na ivakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o ni na rogoca ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Taki e rerevaki. Vakuai iko tani mai ena waigaga ni veivakamatenitaki. Meda duavata, ka valuta, ka varusa. Bula, o yau o Apenisa Rarace. O yau o Marika Batilavena. Namaki keirau ena Mataka Vou. Ni vo e 15 na miniti me 6 ki na 10 ena veimataka. Moniti ki na Vakaraubuka. Bula FM, naba dua ena sere. Na siteseni ni retio naba dua e Viti.